Haia, yn y fideo yma, fydda ni'n dangos i chi sut i wneud omled madarch llysieuol mwyaf blasus. Yn gyntaf, tolltwch yr olew olewydd i mewn i badell ffrio fawr a'i gynhesu ar wres canolig. Wrth aros i'r olew gynhesu, sleisiwch y madarch yn denau. Ychwanegwch pinsiad o halen i'r badell sydd wedi cynhesu a ychwanegwch y madarch a'i goginio am 3 i 4 munud. Craciwch yr wyau i mewn i bowlen neu i fwg mawr a'i guro. Ychwanegwch y llefrith i'r wyau. Sesnwch gyda halen a phupur a'i gymysgu. Tynnwch y madarch allan o'r badell. Tolltwch gymysgedd omled i'r badell. Gan ddefnyddio fforc, profociwch corddwch gymysgedd. Byddwch yn ofalus i beidio â chrafu gwaelod y badell. Ar ôl tewhau ychydig, rhowch y madarch ar ei ben. Tra bod yr omled yn coginio, ewch o amgylch yr ymylon i sicrhau nad yw'n sticio at y badell. Gan ddefnyddio spatula, codwch un ymyl o'r omled a'i blygu i'r canol. Gwnewch yr un peth o'r ochr arall. Plygwch yr omled unwaith yn rhagor. Sleidiwch yr omled ar blat a'i fwynhau.